mis asi on edukus, siis minu meelest on edukad need inimesed, kes saavad väga hästi hakkama teiste inimestega. Ma soovin kõigile uueks aastaks julgust mitte iga hinna eest vältida konflikte ja vahel võtta ette ebamugavaid vestlusi, mis viivad elu edasi. Ära anna alla! On need kolm esimest sõna, mida ma tahaksin, et sa peaksid terve aasta jooksul meeles. Mis sa arvad, mis eristab edukaid inimesi teistest? Sihikindlus ja entusiasm. Edukad inimesed ei tagane iga väiksema tagasilöögi eest. See peaks mõjuma sulle vastupidiselt, mitte sind hirmutama, vaid tekitama sinus kire ja tahtmise jõuda sinna eesmärgini. Et ära anna alla. Inimesed, kes usuvad oma võimetesse ja endasse, saavutavad ka palju rohkem ja need tukamad kui teised inimesed. Selleks, et olla uuel aastal edukas, soovin sulle alanud aastaks oskust elada praeguses hetkes. Oskus seda praegust hetke nautida, sest see, mis hetkel praegu teie ümber toimub, see hetk, kus me elame, need inimeste keskel, see on just parim, mis meiega hetkel juhtuda saab. Nautige seda ja võtke sellest viimast. Ma soovin ka seda teiseks, et me avaksime silmad, võtaksime need silmad läbi teist ja vaataksime ja kogeksime, mida lahedat maailm on meile pakkuda. Kui sa tõesti tahad midagi saavutada, siis anna endas 100%, mitte 99%, sest see üks loeb. Vaata seda klaasi siin. Kas see on pool tühi või pool täis? Hinda seda, mis sul on ja püüdle paremuse poole. Naerata. Söö salatit, treeni, painuta. Ole tänulik globaalse soojenemise eest, sest varsti saab Eesti rannas kauem istuda. Iga päev tee midagi, mis sind natuke hirmutab ja samas ka erutab. Ilusat uut aastat kõigile! Head uut aastat! Ilusat uut aastat kõigile! Hästi mõnusat, vinget ja teadmiste rohket uut aastat teile! Nõnda, et järgmisel vanaaasta õhtul te saaksite naeratuse ja rahuloluga möödunud aastale tagasi vaadata.